Chat dans la nuit. C'est l'heure de se coucher. Le fermier remonte l'horloge et fait sortir le chat. Miaou. Mais que peut bien faire le chat dehors toute la nuit? Se roule-t-il en boule sur le fauteuil de la véranda pour y dormir jusqu'au matin? Bien sûr que non. Le ciel a beau être noir et parsemé d'étoiles, le chat y voit parfaitement. Il aperçoit le chien endormi dans sa niche et les colombes assoupies dans le pigeonnier. Mais le chat n'a pas envie de dormir. La nuit, c'est le moment qu'il préfère pour partir à l'aventure. Le chat traverse lentement la pénombre dans laquelle nous ne distinguons rien. Le chat, lui, y voit comme en plein jour. D'après toi, que voit le chat? Il voit les fleurs de toutes formes différentes et les gros papillons de nuit aux étoiles de velours qui volent dans le noir. Et maintenant, où penses-tu que se trouve le chat? Il traverse le poulailler, où les poules, profondément endormies sur leur perchoir, font des rêves. Le chat avance à pas de loup, dans l'espoir de mettre la patte sur une souris. Et maintenant, où crois-tu que le chat est allé? Il rôde derrière la ferme, à l'endroit où le fermier gare son gros camion et son tracteur. Et maintenant, quelle direction le chat va-t-il prendre? Il sillonne les champs dans lesquels les vaches sommeillent sous les pommiers. Il se faufile sous un gros cheval blanc qui dort debout. C'est ainsi que les chevaux se reposent en général. Le chat arpente les champs. Il chasse à travers. Mais que chasse-t-il? Il chasse les lapins dans le potager. Le chat explore désormais la forêt sombre. Il devine les arbres noirs. Mais que peut-il voir que nous ne voyons pas? Il voit tous les animaux qui vivent dans les bois. Eux aussi sont réveillés, car c'est la nuit qu'ils se sentent le plus en sécurité. Les cerfs broutent, tandis que les renards chassent. Les hiboux sont perchés dans les arbres et une famille de moufettes part en vadrouille. Le chat avance le long de la chaussée en direction de la ville voisine. Ses yeux brillent dans la lueur des phares des voitures et des camions qu'il croise. Mais que voit-il d'autre sur le chemin de la ville? Il voit distinctement la route, même sans éclairage, telle qu'elle nous apparaît dans la journée. Il voit aussi le fossé dans lequel une famille de ratons laveurs chasse les grenouilles. Et lorsque le chat arrive en ville, qui trouve-t-il? Il retrouve d'autres chats, avec lesquels il va flâner dans les ruelles et vagabonder entre les cheminées sur les toits. Parfois ils se battent, et d'autres fois ils chantent en chœur ces chansons de chats, mélancoliques, douces et plaintives, qu'ils sont les seuls à aimer. Quand vient l'aube, il quitte ses amis et prend la route en sens inverse à travers les champs brumeux où broutent les chevaux et volent les papillons de fleur en fleur. Épuisé par sa virée nocturne, le chat regagne lentement la ferme.
Il franchit la porte de la cuisine après la traite des vaches, juste à temps pour le petit déjeuner. « Bonjour petit chat, as-tu bien dormi ?» lui demande la femme du fermier. Mais le chat se contente de bâiller et de boire un peu de lait. Miaou. Puis, après s'être peloté sur le gros fauteuil à côté du poêle, il sombre dans le sommeil en ronronnant de contentement. « Quel chat paresseux! Il passe ses jours et ses nuits à dormir, » s'exclame le fermier. Mais le chat ne l'entend pas. Dans ses rêves, il revit les aventures de sa longue et merveilleuse nuit.